hnoi mbuo nyei Ging-Sou deix mbuo dorh daaih mangc gaax orqc. Ih hnamv daaih ndongc wuov, mbuo yiem mv deix naaiv, yiem naaiv norm leiz-baaix dorngh oc, naaiv gu'nyuoz nyei mienh, dauh dauh maaih jiex loz-maengc nyei. Hnamv daaih, dauh dauh maaih jiex nzuonx nqaang nyei maengc nyei orqc. Zinh ndaangc wuov hingv nyei maengc aqv, loz-maengc nyei ziangh hoc aqv. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic benx mbuo nyei loz-maengc. Loz-maengc ziangh hoc naaic beiv taux m'zing maengh, mbuo nyei maengc naaiv, beiv taux m'zing maengh. Loz-maengc nyei ziangh hoc naaic mbuo mangc mv buatc zuiz. Mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, mangc mv buatc Tin-Hungh nyei en. Ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Naaiv se beiv taux mbuo m'zing maengh oc, njang nyei jauv, kuv sic nyei jauv naaic, mbuo mv buatc taux. Mbuo nyei loz-maengc naaic hnangv naaic. Gorngv nyei zeiv se gorngv mbuo loz-maengc nor, muangx nyei loz-maengc fai uv nyaanh loz-maengc, uv nyei loz-maengc nor, ninh mbuo mv mingh tengx yie ndamv aqv. Loz-maengc aqv, mbuo nyei loz-maengc wuov, se gorngv ninh mbuo mingh tengx yie ndamv nor, yie oix zuqc bun deix nyaanh ninh mbuo nor, ninh mbuo mingh tengx aqv. Naaiv mbuo nyei loz-maengc oc, jiex daaih nyei maengc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei maengc aqv. Mbuo dauh dauh maaih, dongh mbuo mv deix mienh naaiv, dongh mbuo mv doic mienh aqv. Mbuo mv zeiz nduoh doic, dongh mbuo mv doic mienh hnangv. Yie hnamv daaih wuov, meih mbuo mv zeiz, mv gaengh cuotv seix, meih mbuo die maa wuov sienx Tin-Hungh yaac mbuo cuotv seix daaih wuov, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz, mbuo cuotv seix daaih 50 hnyangx aqv, ih buonc jiepc zaangv aqv, cingx daaih duqv sienx Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic ndaangc 50 hnyangx wuov mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei loz-maengc naaic dorngx m'zing maengh nyei maengc. Hnamv nyei maengc naaic mbuo mv maaih. Korv-lienh mienh nyei maengc naaic mbuo mv maaih oc. Kungx oix mbuo ganh duqv longx hnangv. Naaiv nyungc maengc naaiv benx m'zing maengh nyei maengc oc. Mbuo nyei loz-maengc oc, se beiv taux zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc se beiv m'zing maengh nyei maengc. Mbuo mangc gaax m'zing maengh nyei maengc naaic hnangv haaix nor oc. Nor mbuo yietc zungv nduov daux gaux bun wuov Singx Lingh dorh mbuo oc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, yie mbuo mienh hngongx mienh, yie mbuo benx zuiz-mienh, yie mbuo hnamv nyei jauv nyungc-nyungc dorngc, dongh jiex daaih yie mbuo nyei maengc naaic benx m'zing maengh nyei maengc. Yie mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, mangc mv buatc Tin-Hungh nyei njoux en, mangc mv buatc Tin-Hungh nyei korv-lienh. Yie mbuo kungx ei yie mbuo ganh nyei hnyouv zoux hnangv. Ei wuov maaih lingc maaih maaz gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei eix zoux. Ziouv aah, yie mbuo benx m'zing maengh nyei mienh, yie mbuo laengz zingh Ziouv, ih zanc Ziouv bun yie mbuo zorc longx yie mbuo m'zing daaih, bun yie mbuo mangc duqv buatc nyungc-nyungc, mangc duqv buatc njang, mangc duqv buatc njoux en, mangc duqv buatc hnamv, mangc duqv buatc korv-lienh. Laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo oix doqc Ging-Sou mv baac yie mbuo hngongx haic, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Tov Singx Lingh koi nqoi yie mbuo mouz dauh mienh nyei nqorngv-famv, koi nqoi yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zipv duqv, bun yie mbuo duqv doqc liuz, bun yie mbuo yaac haih jangx duqv, bun yie mbuo yaac haih daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Naaiv laengz zingh dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc yie mbuo daux gaux doqc Ging-Sou. Aamen. Zinh ndaangc nyei maengc beiv m'zing maengh. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo mangc gaax hnangv haaix nor benx m'zing maengh nyei maengc oc. Ih naaiv Yo^han da'juov zaang 25 yiemc, wuov dauh mienh dau, ninh zoux zuiz-mienh zeiz fai maiv zeiz yie maiv hiuv. Yie kungx hiuv yietc duqv yietc nyungc hnangv. Zinh ndaangc yie yiem m'zing maengh, ih zanc yie haih mangc duqv buatc. Naaiv dauh mienh zinh ndaangc ninh yiem toi waaic daaih, ninh yiem toi cuotv seix daaih ninh daaih benx m'zing maengh nyei mienh aqv. Benx dauh m'zing maengh nyei mienh mangc mv buatc haaix nyungc. Liuz Yesu mingh zorqv ninh m'zing zorc longx daaih, zoux hlo nyei Yiutai Mienh fai njaaux leiz fin-saeng fai gunv sic nyei mienh oix lorz waac daaih zoux hoic Yesu. Liuz gorngv Yesu naaiv ninh hnamv maaih hnyouv leiz haih zorc dauh mienh m'zing longx aqv. Liuz daaih zaah naaic dauh mienh, daaih naaic dauh mienh lunx mienh, meih nyei m'zing naaic haaix nor longx nyei? Haaix dauh zorc meih longx nyei? Dongh zorc meih dauh mienh naaic zuiz-mienh, zeiz oix dauh zorc m'zing longx dauh dorn naaic caux jienv ninh mbuo mbienv sic daaih hoic Yesu nyei. Liuz ninh mbuo naaic gaax, dauh mienh naaic zuiz-mienh, zorc meih m'zing longx naaic zuiz-mienh, meih oix zuqc hnangv nor gorngv nyei. Dauh dorn cingx daaih dau ninh mbuo nyei. Dau wuov deix mienh se dau dongh wuov njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh wuov oix zoux hoic wuov Yesu wuov, wuov deix wuov guanh mienh, Faa^li^si fai njaaux leiz nyei fin-saeng fai domh sai mienh wuov, zorqv zuiz Yesu wuov. Ninh mbuo ziouc daaih naaic wuov dauh mienh, se naaic wuov dauh dorn oc, naaic dauh mienh lunx mienh dongh ninh m'zing longx wuov, Yesu zorc ninh m'zing longx daaih wuov, naaic ninh wuov dauh zuiz-mienh. Liuz wuov dauh dorn dau wuov, ninh zoux zuiz-mienh zeiz maiv zeiz yie maiv hiuv. Dauh dorn dau deix guanh mienh nyei. Dauh dorn dau, yie kungx hiuv duqv nduqc nyungc hnangv. Yie hiuv naaic se hnangv nor nyei. Zinh ndaangc yie m'zing maengh, ih zanc haih mangc duqv buatc, yie hiuv dongh naaic. Zinh ndaangc yie naaic m'zing maengh aqv, mv baac ih zanc yie mangc duqv buatc aqv, yie hiuv dongh naaic hnangv. Gorngv wuov dauh mienh aeqv, benx kuv mienh fai mienh longx mienh fai zuiz-mienh naaic yie mv hiuv. Yie duqv gorngv yie naaic mangc mv buatc, ih zanc yie mangc duqv buatc aqv. Dauh mienh nor dau ninh mbuo, dau deix jaax-leiz fin-saeng oc. Ninh mbuo nor zaah naaic zimh naaic, oix lorz sic hoic Yesu oc. Weic zuqc ninh mbuo, Yesu gorngv, hoic Yesu, Yesu gorngv, Yie naaic Tin-Hungh nyei Dorn. Yie naaic caux Tin-Hungh yiem, Tin-Hungh caux yie yiem. Liuz deix sai mienh naaic, domh sai mienh dongh zaah naaic dauh mienh naaic, ninh mbuo hiuv deix deix Yesu. Yesu naaic Yosepv ndiangx-zaangc nyei dorn. Maa^li^yaa mienh jomc, mienh sieqv nyei fu'jueiv nyei, gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz ninh mbuo gorngv naaic dauh mienh naaic zuiz-mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv Yesu, mborqv Yesu benx zuiz-mienh oc. Liuz zaah naaic dauh dorn, dauh dorn hnangv nor gorngv oc. Ninh m'zing maengh, mangc maiv buatc jauv. Mv dauh dorn nyei m'zing maengh oc, mangc maiv buatc jauv. Ninh yiem toi cuotv seix daaih m'zing maengh aqv, mangc mv buatc jauv. Mv baac Yesu dorh ninh m'zing zorc nangh daaih, dorh ninh m'zing zorc njang daaih, bun ninh mangc duqv buatc jauv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, zinh ndaangc nyei maengc mangc maiv buatc zuiz. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo zinh ndaangc nyei maengc, dongh haaix zinh ndaangc nyei maengc? Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Yesu nyei maengc aqv, mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh maengc, mbuo maiv gaengh zipv Yesu nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, loz-maengc wuov, mbuo mangc mv buatc zuiz. Hnangv nor mangc mv buatc zuiz, mbuo mv hiuv gaax zuiz hnangv nor, mbuo daaih zoux jienv zuiz mingh hnangv. Zuiz naaic caux mbuo benx doic nyei. Mbuo mangc mv buatc, mbuo zoux jienv mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic benx zuiz aqv. Huv ei mbuo nyei hnyouv hanc maiv zuqc mv baac mbuo hanc jaax zuqc nyei wuov. Zuiz mv baac mbuo buatc mv zeiz zuiz wuov. Nor oc, mbuo nyei loz-maengc naaic mangc maiv buatc zuiz. Ih zanc mangc duqv buatc aqv. Ih zanc siang-maengc aqv, mbuo mangc duqv buatc zuiz aqv. Yesu zorc nongx mbuo nyei m'zing aqv. Loz-maengc m'zing maengh wuov, ih zanc siang-maengc aqv, Yesu zorc liuz mbuo, mbuo nongx jiex hnangv dauh dorn aqv, ninh mangc duqv buatc aqv. Mangc duqv buatc njang aqv, mangc duqv buatc ndoqv, mangc duqv buatc cie aqv. Ih zanc mbuo mangc duqv buatc zuiz aqv, mangc duqv buatc Yesu nyei korv-lienh, mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei korv-lienh, mangc duqv buatc Yesu nyei njoux en aqv. Naaiv Yesu zorc mbuo m'zing maengh, m'zing njang daaih oc. Yie kungx gorngv m'zing daic. Zinh ndaangc yie nyei m'zing maengh, dauh dorn gorngv zinh ndaangc mbuo nyei m'zing, nyei m'zing naaic maengh aqv. Mbuo yaac fih hnangv aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc naaic, dorngx m'zing maengh nyei maengc, mangc mv buatc zuiz. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc beiv dauh m'zing maengh nyei mienh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, beiv taux hnangv dauh m'zing maengh nyei mienh nor, zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic, Yesu mv gaengh njiec baamh gen, Yesu mv gaengh zorc ninh, ninh mangc mv buatc haaix nyungc. Ninh dauh m'zing maengh aqv, mangc buatc hnangv mbuo nor, mbuo zinh ndaangc mbuo nyei maengc naaic benx daic nyei maengc, benx maengh nyei, m'zing maengh nyei maengc oc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo dorngx daic mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc naaic dorngx daic mi'aqv, maiv hnyouv jaax-zinh naaic. Se gorngv dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc oc, Yesu taux m'hnoi naaic mbuo naaic daic daic mi'aqv. Mbuo naaic mv maaih chance, mv maaih ziangh hoc, mv maaih qangx, mbuo nyei m'zing naaic aengx haih njang, mbuo nyei maengc aengx haih duqv njoux. Mbuo maiv haih duqv njoux aqv. Se gorngv Yesu daaih norm hnoi mv baac Yesu maiv gaengh taux, Yesu maiv gaengh daaih da'nyeic nzunc aqv. Yesu maiv gaengh daaih da'nyeic nzunc, Yesu njiec baamh gen daauh nzunc daaih zorc mbuo nyei m'zing njang daaih. Ih zanc mbuo m'zing njang daaih, mbuo mangc duqv buatc aqv, mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, mangc duqv buatc wuov njoux en aqv, mangc duqv buatc korv-lienh, Tin-Hungh korv-lienh aqv, mangc duqv buatc liuz mbuo yaac oix zuqc mangc duqv buatc mbuo nyei korv-lienh taux ganh dauh. Naaiv nyungc maengc se m'zing njang nyei maengc, mv zeiz wuov m'zing maengh nyei maengc oc. E^fe^so da'2 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc, mv baac da'2 joux waac, meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh zinh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc naaic mbuo nyei maengc naaic mbuo muangx wuov gu'nguaaic wuov ndaamv-lungh wuov, gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv aac, gunv jienv mbuo, gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei maengc naaic dorngx daic nyei. Wuov dauh mienv gunv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc naaic dorngx daic nyei. Mbuo nyei maengc naaic hnangv m'zing maengh nyei mienh, mangc haaix nyungc yaac mv buatc. Dongh wuov dauh mienv naaic yiem jienv mbuo nyei hnyouv wuov norm ziangh hoc, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv ziangh hoc. Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix korv-lienh, mienh zunh doz ndongc haaix buangv nzengc mbuo yaac hnamv haiz nor, weic zuqc wuov dauh mienv naaic gunv jienv mbuo, mv bun mbuo haiz aqv, mv bun mbuo mangc duqv buatc aqv. Mv bun mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei en aqv. Mbuo nyei wuov norm ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic daic mi'aqv. Mv zeiz maaih maengc nyei maengc aqv, daic nyei maengc oc. Zuqc wuov dauh mienv gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Fih hnangv nyei, zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo yiem gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei buoz-ndiev zoux nouh. Fu'jueiv, gorngv taux fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh naaiv dorh jiex fu'jueiv nyei oc. Yie yaac dorh jiex, mbuo dorh jiex nyei. Fu'jueiv naaic ninh hiuv haaix nyungc? Maiv hiuv haaix nyungc. Wuom-njaangh wuov, heuc ninh maiv dungx caaiv hlopv cuotv daaih, hnangv ninh aengx mingh caaiv aqv, mingh nyienz aqv. Wuom-baamc, jangx deix wuom-baamc mv dungx mingh caaiv oc, caaiv naaiv baamc huv zaux mbuo yiem deic-bung oc. Mv baac mingh caaiv, caaiv huv liuz, die maa tengx mbuo zorqv ndie hietv longx aengx mingh caaiv, aengx huv nzunc. Dongh naaic fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic maiv hiuv haaix nyungc oc. Beiv taux hnangv mbuo sienx ndaamv-lungh nyei mienv nyei ziangh hoc naaic, hnangv mbuo maiv hiuv haaix nyungc aqv. Mbuo naaic hnangv fu'jueiv naaic, mangc jienv zuiz wuov, zuiz wuov, mv baac mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Horpc zuqc cuotv aqv, horpc zuqc mingh sienx Yesu aqv, horpc zuqc mingh sienx Tin-Hungh aqv. Maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh faaux faaux njiec njiec nyei, mbuo buatc buatc daaih deix mv baac gunv ndaamv-lungh daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo maiv buatc aqv. Maiv buatc taux naaic mbuo nyei maengc aqv. Mbuo nyei m'zing naaic hnangv m'zing maengc naaic mv buatc taux naaic oc. Gaa^laa^tie 4 zaang 3 yiemc oc. Zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, dongh mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc. Mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc naaic hnangv mbuo naaic hnangv fu'jueiv nor, hnangv jang mbuo gorngv jiex nor, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Wuom haaix ndo yaac biu, wuom jorm yaac mingh hluo. Dongh naaic mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc naaic, dongh mbuo sienx mienv ziangh hoc naaic, mbuo maiv hiuv gorngv njoux en yiem haaix aqv, mbuo maiv hiuv duqv gorngv korv-lienh yiem haaix, mbuo maiv hiuv duqv gorngv kuv sic yiem haaix aqv. Kuv sic hnangv haaix nor naaic mbuo maiv hiuv oc. Zuqc zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Mbuo nyei loz-maengc, m'zing maengc nyei maengc, mbuo benx mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh oc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Dongh zinh ndaangc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Maaih mienh nyei douc mbuo, mbuo nyei, mbuo buatc nyei, jangx zuqc mbuo yiem korng laanh nor, maaih kaeqv seng mbuo, gauv seng mbuo wuov deix naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, gorngv gorngv mbuo buatc buatc mbuo daaih hnangv jaax mbuo mv buatc ninh mbuo. Naaiv beiv taux mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo muangx nor, naaiv ziangh hoc, o, yie mbuo mv baac oix sienx nor, mbuo nyei m'zing naaic zoux njang norm ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc naaic mbuo nyei m'zing naaic maengh aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo nyei m'zing maengh, mbuo benx m'zing maengh nyei mienh aqv. Ninh mbuo dorh jienv Tin-Hungh nyei mienh jiex ndau jiex ndau, niouv jienv cie jiex ndau, mv baac mbuo caux ninh bieqc ziex nzunc cie, mv baac mbuo mv buatc ninh mbuo. Mbuo kuh caux ninh bieqc cie, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei en oc. Hnangv naaic mbuo dorngx m'zing maengh, mbuo yaac baamz zuiz nyei mienh. Wuov norm ziangh hoc naaiv, norm ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic daic daic, mv zeiz nangh nyei maengc, daic nyei maengc oc. E^fe^so 2 zaang 1 yiemc oc. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv caux njoux en. Tin-Hungh nyei hnamv caux njoux en, ih zanc yie haih mangc duqv buatc. Dauh dorn gorngv, ih zanc yie haih mangc duqv buatc aqv. Zinh ndaangc yie mangc mv buatc, ih zanc yie haih mangc duqv buatc aqv. Ninh ziouc yiem naaiv Gong-Zoh 3 zaang 8 yiemc, ninh biu jiez sin daaih jiez gorn yangh jauv aqv. Yie m'zing njang aqv. Yie mangc duqv buatc jauv nyei, yie biu jiez sin yie duqv tiux mbuo. Mbuo m'zing maengh duqv yietc seix mienh aqv. Yie za'gengh buatc daaih yie jiez sin yaac mv a'hneiv mv tiux. Ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei. Ih zanc Yesu zorc mbuo m'zing njang daaih, mbuo a'hneiv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh, a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo m'zing maengh, ih zanc yie mangc Tin-Hungh Yesu zorc mbuo m'zing njang daaih mbuo mangc duqv buatc oc. Ninh ziouc gan Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Wuov dauh dorn mangc duqv buatc liuz, ninh ziouc guaatv jiez sin daaih biu jienv ceng jienv Tin-Hungh mingh, ceng Tin-Hungh mingh caux jienv Bide caux Yo^han bieqc Tin-Hungh biauv se bieqc singx dinc aqv. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Yesu zorc mbuo m'zing njang daaih mbuo mangc duqv buatc aqv, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh biu jienv bieqc tin-dorngh. Ninh bieqc, wuov dauh dorn bieqc singx dinc, ih hnoi mbuo zuqc biu jienv bieqc tin-dorngh. Mbuo maiv dungx daaih nqaang mingh bun mbuo m'zing maengh nzunc aqv. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih, cin-maanc maiv dungx daaih cuotv Tin-Hungh, maiv dungx mingh zoux ganh nyungc aqv. Ganh zoux diuh nyungc nor, mbuo nyei m'zing aengx maengh nzunc aqv. Hnangv maaih yiemc Ging-Sou gorngv nor, meih, yie zorc meih longx oc, meih maiv dungx daaih nqaang aengx mingh aengx baamz nzunc zuiz oc. Se gorngv meih baamz nzunc zuiz nor, meih nziex aengx gauh kouv naaiv. Hnangv naaiv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zungv biu jienv bieqc Tin-Hungh tin-dorngh aqv. Mv baac mbuo aengx cuotv aqv. Mbuo cuotv nor nzunc mbuo gauh kouv, gauh kouv, mbuo zuqc ndortv deic nyuoz, mbuo lingh wuonh. Taux ziangh hoc mbuo zuqc ndortv deic nyuoz oc. yangh jienv jauv mingh, biu jienv mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Ih hnoi mbuo Yesu zorc mbuo m'zing-njang daaih, mbuo mangc duqv buatc tin-dorngh, tin-dorngh yiem haaix mbuo hiuv nyei. Mangc duqv buatc tin-dorngh, mbuo zuqc biu jienv, biu jienv ceng jienv Tin-Hungh, biu taux bieqc taux duqv tin-dorngh. Hnangv dauh dorn biu jienv leiz-baaix dorngh mingh ceng jienv Tin-Hungh mingh. Caux jienv Bide oc, Bide caux Yo^han sou jienv maengx mangc jienv ninh a'hneiv oc, Yesu zorc ninh m'zing longx mi'aqv. Mbuo duqv njoux en se weic Yesu nyei, mbuo duqv njoux se weic Yesu nyei en. Yesu daaih zorc mbuo, Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Ninh nziaamv liouc cuotv fiqv nzengc mbuo nyei zuiz, zorqv mbuo nyei m'zing zorc longx nyei, m'zing njang nyei, mangc duqv buatc aqv. Mbuo duqv naaiv norm en se weic Yesu oc. Mbuo duqv njoux se weic Yesu nyei en, bun mbuo benx mangc duqv buatc nyei mienh. Ih hnoi mbuo mangc duqv buatc se Yesu, dongh wuov daaih siouc maanc mienh nyei zuiz ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv liouc cuotv bun mbuo nyei m'zing njang daaih, mbuo nyei m'zing maengh zorc mbuo m'zing njang se weic naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc oc. E^fe^so 2 zaang 8 yiemc, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, paaiv ninh nyei Dorn njiec daaih baamh gen zorc mbuo nyei m'zing, dongh mbuo maengh mingh wuov ziangh seix mienh wuov ndaam-seix aqv. Mv zeiz gorngv ziangh seix laaix ndaam-seix aqv oc. Mbuo m'zing maengh duqv ndaam-seix aqv. Ih hnoi Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen daaih zorqv mbuo nyei m'zing zorc njang. Ih hnoi mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu nor, wuov dauh nyei m'zing duqv zorc nyei oc. Gorngv haaix dauh mv sienx kaux Yesu nor, wuov dauh m'zing daaih yietc liuz nyei maengh, maengh taux daic, maengh taux ndortv deix nyuoqc. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei. Maiv zeiz mbuo cuotv buoz-zaux zoux fai mbuo cuotv qaqv zoux nyei cingx daaih duqv mbuo nyei m'zing zorc longx aqv. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh paaiv Yesu njiec daaih, maiv gunv meih hnangv haaix nor, meih m'zing maengh duqv ndaam-seix mienh, ninh yaac bun naaiv norm en free, free, baeqc baeqc, mbuo zorqv mbuo m'zing zorc njang. Mv zeiz gorngv meih benx kuv mienh fai meih zoux dongh haaix nyungc mienh liuz, meih cingx daaih duqv meih m'zing zorc longx. Tin-Hungh baeqc baeqc zorc meih nyei m'zing longx, se Tin-Hungh ceix en bun nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic bun mbuo nyei m'zing duqv zorc longx. Zinh ndaangc mbuo nyei m'zing maengh, ih zanc mbuo mangc duqv buatc. Zinh ndaangc wuov norm seix mbuo m'zing maengh oc, ih zanc yiem mbuo sienx Yesu daaih, Yesu zorqv mbuo m'zing zorc njang aqv, mbuo mangc duqv buatc aqv. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, dongh haaix mangc gaax oc. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, dongh wuov dauh aqv. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh se dongh wuov duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh. Yesu, Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh, Singx Lingh daaih dongh wuov dauh. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh daaih caux Tin-Hungh duqv juangc maengc ziangh. Caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu hnangv haaix nor zoux? Yesu njiec baamh gen ei jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux, sienx, zuqc mbuoqc Tin-Hungh aqv. Yesu njiec baamh gen ninh benx Tin-Hungh, mv baac ninh njiec baamh gen cuotv seix benx baamh mienh dorn daaih, ninh mbuoqc Tin-Hungh gunv nyei waac, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ih hnoi yie caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, yie zuqc hnangv Yesu nor zoux, ei jienv Yesu nyei lingc, ei jienv Yesu fiem-fingx zoux. Hnangv haaix nor sienx, mbuo zuqc hnangv wuov nor sienx. Yesu hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Sienx yie, haaix dauh sienx yie, wuov dauh yaac sienx Tin-Hungh. Yesu hnangv nor gorngv zeiz nyei saah? Mbuo doqc Ging-Sou, Yesu gorngv hnangv naaic, mbuo sienx Yesu, mbuo yaac sienx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh. Wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux ni. Dongh wuov gorngv aqv, yie gorngv cuotv gorngv yie caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh. Yesu hnangv haaix nor zoux wuov, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Tin-Hungh bun diuh lingc hnangv naaic bun mbuo caux Yesu yietc liuz juangc maengc ziangh oc. Se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv. Haaix dauh benx muangx Yesu nyei waac fai muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx mienh doqc bun mbuo nyei haaix, naaiv dauh mienh naaiv sienx, naaiv dauh mienh nyei gorn-ndoqv naaiv wuonv. Gorn-ndoqv wuonv nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Gorn-ndoqv mv wuonv nyei mienh naaic mv duqv, mv duqv yietc liuz nyei maengc oc. Naaiv naaic mbuo zuqc gorn-ndoqv wuonv nyei mienh, mbuo zuqc benx gorn-ndoqv wuonv nyei mienh se caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, gorn-ndoqv cingx daaih haih wuonv. Zanc-zanc nitv jienv Yesu, zanc-zanc ei jienv Yesu nyei waac zoux. Naaiv muangx nyei Ging-Sou nyei waac naaic mbuo gorn-ndoqv wuonv. Da'yietv Yo^han 2 zaang 6 yiemc aqv oc. Haaix dauh caux yie horpc hnyouv, haaix dauh caux yie horpc hnyouv, Tin-Hungh gorngv haaix dauh caux yie horpc hnyouv, wuov dauh weic sienx yie duqv ziangh jienv. Tin-Hungh gorngv dongh haaix dauh caux yie horpc hnyouv wuov dauh naaic weic sienx yie, wuov dauh naaic weic sienx yie duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mienh naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh aqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv taux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac maaih mv baac nyei oc. Mv baac se gorngv haaix dauh hluotv nqaang, yie ziouc maiv a'hneiv wuov dauh aqv. Hluotv nqaang dongh haaix? Dongh jang mbuo gorngv jiex nyei, yie buangh zuqc sic fai, nyei nyaanh deix laaih 10000 fai, nyei fu'jueiv ndortv dauh fai, yie mingh zoux haaix nyungc liuz, sienx Tin-Hungh naaic maiv lamh longc lorqc, hluotv nqaang. Haaix dauh hluotv nqaang nyei mienh, guangc Tin-Hungh nyei mienh, guangc Tin-Hungh nyei mienh naaic maiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Wuov dauh Tin-Hungh maiv a'hneiv wuov dauh. Haaix dauh gorngv zuqc Tin-Hungh maiv a'hneiv, wuov dauh zuqc Tin-Hungh pai guangc aqv. Tin-Hungh pai guangc se zuqc mietc. Mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh, Tin-Hungh pai guangc. Hluotv nqaang Tin-Hungh maiv a'hneiv. Haaix dauh tuix bouc, Tin-Hungh mv a'hneiv. Tin-Hungh maiv oix mbuo tuix bouc. Naaiv Hipv^lu 10 zaang 38 caux 39 yiemc oc, mbuo benx dongh duqv njoux nyei mienh, maiv zeiz hluotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Ih hnoi Yesu zorc mbuo m'zing longx deix, zinh ndaangc mbuo m'zing maengh Yesu zorc longx deix, mbuo naaic benx duqv njoux nyei mienh. Mbuo cin-maanc maiv dungx hluotv nqaang, mbuo cin-maanc maiv dungx bungx guangc Yesu, cin-maanc maiv dungx bungx guangc Tin-Hungh, zuqc njoux longx Tin-Hungh aqv, nyau jienv Tin-Hungh siam-jieqv aqv. Se beiv taux mbuo zanc-zanc yiem nitv fatv Tin-Hungh. Hnangv naaic zoux nyei mienh se caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Haaix dauh caux yie horpc hnyouv, dongh wuov dauh aqv. Yie goux ninh mbuo, maiv bun haaix dauh laih zitc. Yesu laengz nyei waac laengz caux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, yie paaiv meih njiec baamh gen njoux wuov deix mienh oc. Ih zanc Yesu gorngv, Aa Die, dongh meih bun yie wuov deix mienh, yie mv bun yietc dauh laih zitc. Ih hnoi mbuo m'zing njang daaih, Tin-Hungh, Yesu mv bun mbuo laih zitc aqv. Mbuo ganh oix laih zitc nyei fai? Mbuo ganh oix biaux nyei fai? Cin-maanc maiv dungx biaux. Yesu mv bun mbuo laih zitc naaiv, Yesu mv guangc mbuo, mbuo ganh guangc Yesu nyei. Mbuo nyei m'zing maengh yaac Yesu zungv zorc longx deix. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, zinh ndaangc maengc, Janx-Taiv waac gorngv mbuo nyei zinh ndaangc maengc nauv feqv nyei, zueiz hlopv dingc daic nyei mbuo nyei maengc naaic. Mv baac Yesu njiec baamh gen daaih, zorqv mbuo nyei maengc naaic aengx zorc longx daaih, mbuo nyei daic nyei maengc naaic aengx bun mbuo aengx refresh nangh daaih oc. Jangx daaih liuz, mbuo cin-maanc maiv dungx guangc oc, maiv dungx guangc Yesu. Yiem naaiv Yo^han 17 zaang 12 yiemc taux 24 yiemc oc, Yesu dau ninh Die, Aa Die aah, Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Aa Die, dongh meih paaiv bun yie naaiv deix mienh naaiv, mbuo dongh ih hnoi aqv, mbuo naaiv. Yesu gorngv, Yie yiem haaix aqv, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Yesu laengz nyei waac caux Tin-Hungh laengz nyei waac oc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo duqv njoux nyei aqv. Yesu yiem haaix mbuo yiem wuov nyei aqv. Mbuo mv dungx mingh pien Yesu oc, mv dungx mingh yiem ganh norm biauv oc. Yesu nyei biauv yiem haaix, mbuo caux Yesu yiem wuov. Hnangv naaic se Yesu nyei biauv yiem haaix? Yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo mingh yiem ganh norm biauv se beiv taux mbuo guangc Yesu. Guangc Yesu naaic mbuo ganh mingh yiem ganh norm dorngx oc. Ganh norm dorngx wuov norm dorngx yiem haaix? Deic nyuoqc. Setv mueiz mbuo maiv zeiz hluotv nqaang benx dingh laaih nyei mienh. Setv mueiz, ok, kaav laaih wuov hnoi naaic mbuo mv zeiz benx dingh laaih nyei mienh aqv. Mbuo benx duqv njoux nyei mienh aqv, duqv mingh tin-dorngh nyei mienh aqv. Mbuo benx maiv zuqc mietc nyei mienh. Yesu yiem haaix, mbuo caux Yesu yiem wuov. Mbuo naaiv benx Yesu mv guangc mbuo oc. Mbuo ganh hnangv guangc Yesu naaic. Yesu naaic mv guangc mbuo, weic zuqc mbuo m'zing maengh Yesu zorc njang, Yesu hnangv guangc mbuo. Mbuo m'zing njang daaih yie duqv siang-maengc, duqv m'zing njang mangc daaih buatc mbuo mv mingh, mbuo mv mingh, mbuo mv biu jienv bieqc tin-dorngh, mbuo biu jienv njiec deic nyuoqc. Se gorngv mbuo m'zing, mbuo guangc Yesu nor, mbuo hnangv nor, mbuo biu jienv a'hneiv nyei njiec deic nyuoqc. Hnangv naaiv oc, ih hnoi Yesu zorc mbuo m'zing maengh daaih, mbuo cin-maanc maiv dungx biu njiec deic nyuoqc, mbuo zuqc biu jienv bieqc tin-dorngh. Aamen. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc se beiv m'zing maengh nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc beiv m'zing maengh nyei maengc oc. Ih zanc nyei maengc se beiv m'zing njang nyei maengc. Ih zanc mbuo benx m'zing njang nyei maengc, mangc duqv buatc, mangc duqv buatc kuv sic, mangc duqv buatc Yesu nyei hnamv, mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, mangc duqv buatc nyungc-nyungc buoqc zaangc Tin-Hungh, nyungc-nyungc ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo cin-maanc mv dungx benx mbuo loz-maengc, m'zing maengh nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv m'zing njang nyei maengc daaih, mbuo maiv dungx mingh zorqv screwdriver nzopv nzunc mbuo m'zing maengh nzunc oc. Weic Yesu zorc longx mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'zing maengh nyei maengc mi'aqv. Yesu zorc longx mbuo nyei m'zing maengh nyei maengc oc. Zinh ndaangc nyei maengc hungh jienv deic nyuoqc njiec nyei maengc Yesu zorc mi'aqv. Ninh daaih mbuo hungh jienv tin-dorngh mingh hnangv, mv dungx da'nqaang njiec deic nyuoqc nzunc oc. Yiem haaix yie yaac oix ninh mbuo caux mbuo yiem wuov. 24 yiemc da'nyeic joux waac, Yesu gorngv, Yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Yesu yiem haaix? Yesu oix mbuo caux ninh yiem wuov. Yesu yiem tin-dorngh. Yesu oix mbuo caux ninh yiem tin-dorngh. Yo^han 17 zaang 24 yiemc, da'nyeic joux waac oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo m'zing njang aqv, mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei Dorn aqv, mbuo mangc duqv buatc Yesu aqv, mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, mbuo m'zing njang aqv, Yesu zorc mbuo m'zing njang aqv, mv baac mbuo mv sienx aqv. Mbuo ganh mingh sienx ganh nyungc aqv. Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Ninh bun Yesu mbuo, ninh bun Yesu tengx mbuo zorc nyei, dongh mbuo zuqc daic nyei maengc naaic, Yesu tengx mbuo goiv nyei duqv benx nangh nyei maengc aqv. Mv baac mbuo aengx mingh lorz daic nyei jauv, lorz zuqc mietc nyei jauv naaic, Tin-Hungh zuqc dingc jienv mbuo nyei zuiz nyei. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov zuqc dingc zuiz se laaix mbuo guangc Yesu oc, mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei Dorn oc. Hnangv nor mbuo nyei zinh ndaangc nyei maengc se beiv m'zing maengc. Ih zanc mbuo m'zing njang taux, mbuo mv zuqc m'zing maengc aqv. Mbuo mv benx m'zing maengc nyei maengc aqv. Mbuo mv benx zuqc daic nyei maengc, mbuo benx duqv njoux nyei maengc oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo yaac zuqc sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu nduqc dauh hnangv, mbuo nyei m'zing daaih haih njang. Se gorngv mbuo guangc Yesu nor, haaix zanc mouz hnoi mouz zanc mbuo guangc Yesu, mbuo m'zing maengc norm ziangh hoc oc. Mbuo zuqc maiv dungx guangc Yesu, mbuo nyei m'zing naaic yietc liuz njang, njang taux bieqc tin-dorngh. Mbuo zungv souv jiez sin oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo lorz Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv doqc liuz Ging-Sou. Hnangv Ziouv gorngv nor, zinh ndaangc yie mbuo m'zing naaic maengc, mv baac ih zanc yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, hnamv yie mbuo, fungx Yesu njiec taux baamh gen, zorqv yie mbuo m'zing zorc njang daaih. Ih zanc yie mbuo biu jienv bieqc tin-dorngh. Laengz zingh dor ziec Tin-Hungh nyei hnamv, dor ziec Tin-Hungh nyei korv-lienh. Ziouv aac, tov bun naaiv deix Ging-Sou zanc jienv yie mbuo hnyouv oc, bun yie mbuo maiv dungx hluotv nqaang benx zuqc mietc nyei mienh, bun yie mbuo hluotv nqaang zuqc ndortv deic nyuoqc, bun yie mbuo yietc liuz Yesu yiem haaix, yie mbuo caux Yesu yiem wuov, yie mbuo bun nzaanx naaiv dengv meih Ziouv Yesu nzengc yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo jangx gaengh oc.